Arestado ang sarong French national sa entrapment operation sa Naga City. Pasado alas 11 kasubang gikan arestaron inikan PNP. Sa impormasyon, gikan Manila, nagbiyahe pa pasiring syudad ni Naga ang sospek nga ni makihilingan sa katransaksyon kaini na sa ginma bakal kan pigbibenta kaining gold bar. Nangyari ang transaksyon sa sarong inn sa sitio Matiway, Barangay San Felipe, Naga City, na paramientras na pigdagusan kan sospek na mayong kaoro ideya na pulis na pala ang katransaksyon niya. Garo ini, tao ini, ano na ni, garo na pig susurveillance na ninda ini, halin na ni, garo pa, dakol na nagrereklamo sa iya, garo aro kaya na pig na aro kaya ng ginigibo niya, about sa gold, tapos sa kwarta. Binisto ang sospek na si James Rodriguez, 36 anyos kan C5 Taguig City, Metro Manila. Sigun kay Police Staff Sergeant Pandoy, sangga 2,000 pesos ang pabakal kan sospek sa gold bar. Mayo man subot na naipresentar na magkakanigong dokumento ang sospek. Siguro maging aware po kita, halimin naman po yan big advocacy ang PNP, na maging aware po kita lalo na po sa social media, na maging aware kita sa mga araw kayo na offer, magayon pagdangugon pero sa huri ang basol. Sa presente, nasa kustudiya pa kay Naga City Police Station 3 ang sospek na mahahampang sa kasong estafa. Mantang nasa kustudiya man kan Bangko Sentral ang gold bar para sa magkakanigong eksaminasyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.